Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Karbi Family Vlogs. Pini abang ke don marlitum kedap alom vlogs abang ke neli nanglitum aphan robol collect a-vlogs si nangpaklang un titi, labangso non abang ke robol kekoi a-vlogs si nangpaklangpo, lapen nang nangchingki tingki pi ale bal ching hang ri kan ponlo. Non abang ke dambom le. Parke niti tum ta vang tang hok. अच्छा। To guys, non abang ke lang chingmu damji pu arni so-onglo, lang nangchingmu damji lapen robol ta koi kekoiji pu alo, lasi pini a-video abang ke lang chingmupo, robol kekoi sitame nanglitum aphan robol kekoi a-vlogs sitame nangpaklangpo, dei kadokave aphan sitame. Loklo ta. Arlu me ma. Lang ong basa. अच्छा। Kelak ong tale. Labang cepetan nih. Donjo. Ang nara deh na. मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। A few moments later. To guys, finally non abang ke robol akem along nangle alo yo. Kagorom arni son, hedi arleng arlu at at ma yo. Labang ke ne robol lapen ne lo, one of 15 ta do ke. Lata lo. Oh, lahai ta le. Anke labang ke kekoi adim lo, la lo, anke lata lo. La first ladak koidetsi, dak koi nangpo. Gorom onglo labang, lang chepacham lo. To guys, non abang ke aplang ulai lap le, la lo aplang. Ingdu go-o dei. Ingdu go-o ma jo lason pu ber nangkoklo. Non abang ke kepaklang lo, ma tum kekoi ko non abang ke ladak ke. Kadokave aphan sitame nangpaklang ponpo, laphan abang ke cameraman cheplangpo. Yo, lata robor kekoi charli theno, ano dei kadokave sitame thek ma thekthe ma la. रुको जरा, सबर करो। Pacherap het het lo lagi. बहुत तेज हो रहा है। Pacherap het het don mari tum lagi. Jo pacherap kling lo bang. Koi pare lang de ya. Lagi ne koi pare mati, lagi ne hemar se koi pare. ओ भाई, मारो मुझे। Chang. 20 minutes later. Koi tang lo, non abang ke ako dak koi thupo, adha ke ne hemar so koi lap lo ya. La koi lap lo adha ke ladak apot abang ke. Non abang ke ladak kekoi abang si nangpaklangpo dei, lasi nang mo a video abang ke kadokave. Lang me ubo nang koi pada. Koi tang lo, anke non ke kiti dam nangpo don mari tum. Chalo. To guys, non abang ke robol koi tang-et jare pen non abang ke kiti ta ketangpo ya non. Ne hemar so abang te bomlo. Yo. Yo. Ne di, yo. Towel ta melo lai, towel ave ong ke don mari tum. Nanglitum jongsi towel nangji pulote neliphan nang contact ingdon, neli nangvanpipo yo. गजब बेइज्जती है। 5 minutes later. Oh, sining kami ingting sang saya. To guys, non abangke robol abangke tetang laplo, anparke non abangke lang chinglupo. Chinglupo, hem kedamlo. Para aluhi ta ya. Aluhi ta vang ingpu ya pini abangke ne hem abangke di saidu atum vang ingpu ya lo, so ati atum. So guys, non abangke lang chinglupo pu ya lo, mane hala tipi atum saidu atum ta nangle lo, anparke non abangke tong onglo lang chinglupo. La abangke lang chingluloklo, abangke piri chokbom na lang chinglulo. 1 hour later. Guys, non abangke lang chinglu pen hem abangke ejat lo, jo, ta kejang lo don marli atum, tame di, arve abang the, abangke, lang chinglu ejat pen hem abangke lo saidu atum na, kira nang film lang. Tuke akarso lo Queen of Joy. Film lang ma akarso. Hai pena. Hai pena. Oi, nagir po. Queen of Joy lo saidu sepo lo. Pipi lo kanang doi mana? Nagir. Nanglit kaya mani dah. Ore Erwin. 3 hours later. So guys, mane saidu lang ma hedi, mane anchor apetji pu ya lo, mane angke morning sun anchor apetji padam lo, angke anchor buang deng lo ya, hanan, hanan itu ne lang ada kami non anchor ya, mode ke dubai han sini, ban hemar selo, bu ni bong, non wan hoi roi pon bom. Hei, ka nokjir. Yo, nokjir la anchor lo, nangve na ne hem saidu atum lang mat anchor apet. Kadokave sitame. Lapu nini hana pachon thate po, solang ok, hana ne. Ni la me anchor le ni. Ni biri ke na. Nokjir na ya, hor sini macam jaga. Phang ok ong. Bang. Bang ya, anchor tangnya jarak kan bang ya, saidu atum bang kedam bang ya. Muyo si penene phone te mo lo dun ko ko na ba. Tata, bye bye. Oi, nokjir, bye bye, bye bye. Ko, ko, bye bye. Bye bye. Bye bye. Tata, bye bye tu, patik tata li. So guys, nangve saidu atum bang anchor ejat et pen non anchor tangya lo, anke saidu atum ta non kedam lo, non abangke netum sitame mek jangpo lasi. Hello guys, nangve bangso video kecheng kechun nang lam dhoro choro lo lapen pini video ke ran lo, next video along le chetong nang.